Nunga digotap si Hawa dohot si Adam hiot-hiot holong ni roha ni Debata tu diri nasida. Marhite na manganhon parbue ni hau nang pinantikhon ni Jahowa. Unang pangan sian parbue ni hau on, hape dialan do nasida ditabo-tabo holong dohot asi ni roha ni Jahowa na manongtong i. Nunga. Dibereng hamu do nian, sada ulu na balga ro mandapothon si Hawa. So tung na laho pamatehon ni si Hawa i do ibana alani. Dia, di dia dibereng ho ulu? O, ndang na laho pamatehon i, ai so adong na marsialuan di huta on. Bere ma angka binatang na asing, so adong na marbadai manang marsialuan. Mardame-dame do nasida sude. Alai bere, tapamanat ma jolo. Songon na mangkatai ulu na balga i do si Hawa i. Aha do tagamon di dolok i tu si Hawa? Dung i ninna dolok i ma mandok boru-boru i. Ndang na tutu hamu mate. Ai diboto Debata do sadari dipangan hamu sian i, tong borhat ma matamuna. Gabe doshon Debata hamu umboto na denggan dohot na roa. Ba tutu, malo ni dolok i patua-tua boru-boru i ate. Ba tutu ma didok ni umpasa i. Ijuk di parang-parang, hotang di parladian. Na bisuk nampuna hata-hata, ba boru-boru panggadisan. I ma tutu, apala sintong do tandona. I do umbahen didok ni hata ni endenta i. Pangan sidok sibolis i, sai songon na burju, hape gok sipoto-oto. Sitolu na tutu, diela hita be. Mambahen na so ture, mangangguthon di daging pe. Dungo, tajaga be. Ah, tahe. Ndang tarjual di roha. I do i, nunga hehe ni boru-boru i mandapothon bona ni Hawa. I do ma, nunga saut diputikhon sada sian parbue ni hau i. Bere, nunga dipangan ibana be. Gabe, aha ma tagamon na naeng masa ate? Bere hamu ma, nunga dilehon boru-boru i deba tu sinambutna, si Adam na ro i. Gabe, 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 boru-boru i ate. Dung i, tong gok ma mata nasida na dua. Diboto ma na marsaimaran nasida, gabe disomoti ma bulung ni hau hara bahen sabut nasida. Bere hamu ma, bongot do pangarantoan nasida huhut na biar. Patut ma tong mabiar halak i na dua, ai nunga niloas patik ni Debatanta do parolok i. Ida hamu ma, nunga mardajongi nasida, dompak ramangan potpot i laho martobur. Bege jo. Songon adong soara na jolo di bagasan parolok. Beha pandok ni soara i, dibege ho do? Adam, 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 di dia do ho? Tabege ma, mangalusi do si Adam. Dung i ninna Debata ma, ise na paboahon tu ho na marsaimaran i, na tung dipangan ho sian hau na hupasahat i manggorai pamanganmu? Dung i ninna si Adam ma, boruboru na nilehonmu bahen donganku, i do na mangalehon tu ahu sian hau i gabe hupangan. Dung i ninna Debata Jahowa ma tu boruboru i, boasa songon i bahenonmu? Jadi ninna boruboru i ma, ulok i do paboa ahu gabe hupangan. Dung i ninna Debata Jahowa ma tu ulok i, ala dibahen ho songon i, tumoda ma torukku tu ho sian tu nasa pahanpahanan dohot sian tu nasa na manguhumi di ladang. Utuhanmu nama jumurhononmu jala orbuk panganonmu saleleng ni ngolum. Jala bahenonku ma parbadaonmu dohot boruboru i ro di pinomparmu tu pinomparna. Ibana malisaphon ulum, gabe parhutongmu gabe uluna. Dung i ninna ma mandok tu boru i. Ganda situtu bahenonku pangiahaonmu, sadari gabegabeonmu. Bernit tahononmu laho manubuhon anakkonmu. Sinondukmu na mangihuthononmu, jala ibana mangarajai ho. Jala didok ma tu si Adam. Ala ditangihon ho soara ni jolmam, gabe dipangan ho sian hau na hupatingkon i, mandok, unang pangan sian i, hona torukku ma hamu ala ho, porsuk ma ahatonmu manganhon gogona saleleng di ngolum, partubuhonon ma huhut di ho angka duriduri dohot duhutduhut na marsuga, angka dingkau rana ni ladang i nama panganonmu. Ingkon hiuk torukmu manganhon sipanganonmu. Paima mulak ho gabe tano parbuatanmu hian, ai tano do ho, jala tu tano do ho mulak sogot. Ninna sude hamu tangkasan paramase angka dongan, ndang masipabalibalian be si Adam tu si Hawa i songon na molo tung. Ndang masipalua lingkis na bea nasida sude. Laos songon i do hita sude. I do umbahen porlu adong uhum dohot pangadilan do di portibi on. Baen so adong jolma torus torang mangaku salana. Ahu pe songon nasida do. Nunga diida hamu hasil ni tangan ni dosa i. Nunga disut Debata